étant donné que ce Shabbat, on a deux parashiot, et עצם זה שיש לנו שתי פרשיות השבת, אז אנחנו בעזרת השם ממשיכים ליקוטי שיחות, כרך ט"ז, on continue avec une sikha du Rabbi dans le volume 16. אני אתחיל עם סיפור, je vais commencer avec une petite histoire. יש איזה חסיד מהבית ישראל מגור, un חסיד de גור, שרצה ברכה, il voulait une bénédiction מהרבי שלו כדי לטוס לגרמניה pour voyager en Allemagne, היה צריך לעשות business, il devait travailler, faire du business. והוא נכנס ככה וקיבל את הברכה, il a reçu sa bénédiction, אבל הרבי ביקש ממנו איזה משהו, il lui a demandé quelque chose, הוא אמר לו, אני מבקש ממך לקנות בגרמניה, d'acheter en Allemagne, משהו שהוא לא הבין, quelque chose qu'il n'avait pas vraiment compris, סיגריות, des cigarettes, סיגריות מגרמניה, des cigarettes d'Allemagne. טוב, אז כמו חסיד אמיתי, כמו vrai חסיד, לא שואל שאלות, il pose pas de questions, הוא טס, il a voyagé. והוא היה שם, il était là-bas, וברוך השם, עשה הרבה ביזנס, il a fait beaucoup de business, הרבה פגישות, beaucoup de rencontres, et tout s'est très très bien passé. Une seule chose qui manquait à ce chassid, דבר אחד שהיה חסר לחסיד הזה, כנראה זה זיכרון, c'est la mémoire, והוא שכח, il a oublié, אז הוא פשוט בתוך המטוס נוחת, il atterrit dans son pays, במדינה שלו, ופתאום הוא זוכר, il se rappelle, וואי, שכחתי את הסיגריות, j'ai oublié les cigarettes, מה אני אעשה, qu'est-ce que je vais faire? כמו כל בן אדם שפספס איזה מתנה, comme chaque personne qui aurait oublié un cadeau, נכנס לחנות הראשון שהוא ראה, il est rentré dans le premier magasin qu'il a rencontré, qu'il a vu, וקנה סיגריות, il a acheté des cigarettes, סיגריות שדומות למה שרצה הרבי, des cigarettes qui ressemblaient à ce que voulait son rabbi, הוריד את המדבקות, il a enlevé vite les étiquetages, שהרבי כביכול לא יבין, que son rabbi ne comprenne pas שהוא שכח, qu'il a oublié, והלך לרבי להגיד לו תודה לברכה, lui dire merci pour sa ברכה, ולהביא לו את הסיגריות et lui emmener ses cigarettes qu'il a demandé. אז הוא נכנס, הוא רק מצפה, juste il espère, שהרבי לא ישאל את השאלה, que son rabbi va pas poser la question, la fameuse question, איזה שאלה, quelle question? השאלה שהרבי יכול לשאול, la question que son rabbi peut poser, זה איפה קנית את הסיגריות? où t'as acheté les cigarettes? הוא נכנס, מדבר עם הרבי, ומגיעה השאלה, et la question, elle surgit, elle vient quand même. הוא כבר לא יודע איפה לשים את עצמו, il sait plus où se mettre. והוא מסביר לרבי שהוא שכח, il dit au rabbi qu'il a oublié, והוא קנה לו פה בארץ, הוא לא רצה לשקר, הוא voulait pas mentir, קנה פה בארץ, il a acheté ici les cigarettes, ובגלל זה, וכולי וכולי, il lui a tout raconté. הרבי אמר לו ככה, le rabbi lui a dit comme ça, אתה באמת חושב שאני צריך סיגריות? Tu crois vraiment que j'ai besoin de cigarettes? הוא אומר, רציתי רק, j'avais juste envie, שכל הדרך הזה, tout ce chemin-là, שאתה תהיה בגרמניה, en Allemagne, אתה תחשוב עליי, que tu penses à moi. בגלל שעכשיו אתה חייב לקנות לי משהו, comme tu étais obligé de m'acheter quelque chose, je sais que tout le chemin, כל הדרך, אני אהיה בראש שלך, je serai dans ta tête. זה מה שרציתי ממך, c'est ce que je voulais de toi, בגלל זה רציתי סיגרות, je voulais que tu m'achètes des cigarettes, לא בשביל משהו אחר, c'était pas pour moi, c'était pas pour autre chose. ומה אנחנו לומדים מזה, qu'est-ce qu'on apprend de là? בדיוק מה שקורה בפרשה, אתה שבוע. ce qu'on apprend dans la parasha de cette semaine, אנחנו רואים בסוף הפרשה, לפני שאנחנו נגיד בעזרת השם, חזק חזק ונתחזק, avant qu'on va dire les trois mots, חזק חזק ונתחזק, אז נשאלת השאלה, il se pose la question, איך התורה הייתה צריכה לסיים ספר שמות? comment la Torah aurait dû finir son dernier pasuk du Sefer Shemot. אז היינו חושבים, אולי כבוד השם מלא את המשכן, le respect de Dieu a rempli le משכן, כי הפרשיות שאנחנו קוראים בתקופה האחרונה, toutes les parachutes qu'on lit ces derniers temps, מדובר על בניית המשכן, on parle sur la construction du sanctuaire, אז לפחות שנסיים בטוב, qu'on finisse comme il faut. הנה, השתבח שמו לעד, זה בנוי, c'est construit, הנה הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך המשכן, הקדוש ברוך הוא il est dans le משכן. אבל באופן מוזר, d'une manière bizarre, התורה מסיימת את ספר שמות, elle finit le ספר הגאולה, le ספר שמות, ובעלות הענן מעל המשכן ייסעו בני ישראל בכל מעשיהם. מה כתוב? שכשהענן בורח, quand la nuée s'en va, זה סימן שהם צריכים לקפל, הכל c'est le signe qu'ils doivent tout maintenant plier et avancer. בזה אתה מסיים פרשת שמות, avec ça tu finis le ספר הגאולה, qu'en réalité tu ne me parles pas de la construction, אתה לא מדבר על הבנייה, על סוף הבנייה, אתה מדבר על הפירוק, tu me parles sur
pas destruction, sur le détachement des pièces, le pirouk. Chez Anachnu Tzrichim Linsoa, on doit voyager. C'est quoi cette histoire? Maza Sipurazé. Dis-moi, après tous les efforts qu'on a fait, tout est construit. On comprend. Amatara, le but c'est pas quand c'est construit. Quand c'est construit, que tu penses à Dieu, c'est pas une grande chorma. Quand c'est construit, que tu te comportes comme il se doit, c'est pas une chorma. A chorma, parashat Shemot, elle te dit, je veux voir comment tu te comportes en chemin. Quand le Mishkan il est détaché, vous allez en chemin. Tu vois pas tous les dévoilements. Comment on sait qu'un professeur, c'est un bon professeur? C'est que quand il sort de la pièce, il continue à travailler. C'est le signe que le prof il est bon. Et tout le monde crie, il se comporte bien comme il faut juste parce qu'il est là. Il n'y a plus de respect, il n'y a plus de discipline. Quand il sort, pareil avec un soldat. Il s'entraîne. Le jour où il va faire sa mission, il va se retrouver dans une situation de terrain ennemi. Qu'est-ce que je fais ici? Comment je continue? C'est pas un soldat qui a compris. Avec l'éducation, avec l'éducation qu'on leur donne. Amatara, c'est pas le but que l'enfant il fasse que quand je suis là, la bonne éducation, c'est que mon enfant, il va se comporter comme ça même quand je suis au travail. Je peux avoir confiance en lui. Ça, c'est en réalité le but. C'est Amatara, c'est Biglaza, Torah Mesayemet et Parashat Shemot, Benyan Apiruk Mishkan, quand le Mishkan il est détaché. La guide à nous pour nous dire. Comment vous vous comportez quand vous ne voyez pas. C'est ça la galoute. Akadosh Baruch Hu rotse shebagalut nitnaeg כמו שצריך, qu'on se comporte comme il faut. זה אומר שבזמן שיש בית המקדש, quand il y a le בית המקדש והכל גלוי et tout est dévoilé, זה לא חוכמה גדולה, c'est pas une grande חוכמה de faire ce qu'il faut faire. אבל כשאנחנו עוברים את הרגלות הזאת הארוכה, ce long exil, ואנחנו ממשיכים, on continue להיות יהודים טובים, d'être des bons juifs, ועושים מה שהתורה אומרת לנו לעשות, et on fait ce que la Torah nous demande de faire, donc ce que Dieu nous demande de faire, מה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו לעשות, אז זה מה שמשמח את הקדוש ברוך הוא, c'est ce qui fait plaisir à Dieu. אז בעזרת השם, אפשר כבר להגיד עד מתי, on peut dire maintenant jusqu'à quand, זהו, מספיק הגלות, c'est trop long la galoute, 2000 שנה כמעט, ça fait maintenant bientôt 2000 ans. On est encore ici. On continue à étudier la Torah. On continue à faire des mitzvot. Il n'y avait pas autant d'études de la Torah comme aujourd'hui, comme chez Yeshayom. אז בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, qui va nous faire mériter בעזרת השם שבשבת הזאת, ce שבת là qu'on va dire חזק חזק ונתחזק, שמשם directement de là אנחנו יוצאים לגאולה האמיתית והשלמה תכף ומיד. גוד שבת שלום.